Tiprasarokni thai hinkhe phan khlai sekjago jesa bai phano, wngthun haphang bai, wngthun kubuni dophani, kubuni bosongni borok bai. Abo hai kheno phan khai thai sekjagwi hai khe jaga segwi kosok mwnam khimna naijakmani Omorpurni Mokrai kamio. A patimungno kitingwi no kha dujagwi tini swkangni simi saklaijakmani bisingtwi 29 Krishnapur Block Committee ni bwkhaktwi kaisa khadumung himbotok khlaijakha Teliamura amchaio. Aro phai manjakha 29 Krishnapur Block Committee ni President Sanjeev Debbarma, YTF ni GS Mohendra Debbarma. Abo hai kheno Tipra Mothani phaisingtwi a salo Mokrai kamini patimungno twi haphang je samung khlai tongkha, abono rosawi naharnani bagwi khadumung himbotok khlai laikha. Nugwi mankha na watwi tem tem kwlaijak, yakhai bo weather belai no hamya, nokbar watwi manjagwi no Tiprasarok, bubagrani sengkrakrok block wise ni bwkhaktwi tini pumping station tamani no kebengwi rally chwng haino hai kwrwngjak borok bai, tabuk borokni khuktwi no o thaio taisa chwng borok bai kwrwngnai. Tabuk borokni bwrwi bwkhak, bwrwi mothani bwkhaktwi chwng kisa kok salainai. Haini bagwi manjui tongdi Swrangchati TV channel, tini sapungni kwrwng kwrwng thaini chwng update rinani chaitoknai borok bai. Tabuk chwng oro o kisa kok salainai. Tinini norokni mo protest rally sudu Mokrai kamino simi da, yakhai ba ADC amchaio kwrwng kwrwng thaio illegal babe je ADC haphangno swngyabuino TSR camp, BSF camp, BSF firing range, yakhai ba dumping stadium no twiwi je lukurok against o kok salai tongmani sudu obo joto wi da, yakhai ba sudu Mokrai kamino simi da? Belai khe hambai, chwng tini chini Tipra Mothani tingwi, Tipra ha gwnangwi joto block o tongmani, chwng tini jotono deputation rijak, tini 12ta somoio je Mokrai kami, Omorpur je Mokrai kami o, je aro o simi ya, chini oro je kwbangma ADC area o je firing range, CRP wngthun, BSF wngthun, amo hai jaga rogo ADC area rogo chwng abo pura totally bondo khaio. Tai je dumping khibimani je nogor ponchayat o chawi nwngwi orono khibiya kwrwi ADC area khibima to joto Tipra ha gwnangwi no chwng tini o salo chwng bondo khaio chini protiti block wise. Norokni je memorandum bo tini bo haba norogo submit khlaijakno? Chwng tini memorandum chini o jaga chwng tini chini SDM oro, SDM bo chwng joma rinai, chini Teliamura politic district ni president phaijak. Chini o jaga YTF ni district ni phaijak, chini o jaga nugwi mano borom gwnang Sanjit, oro block president, tai TWF ni president jwk borom gwnang jwk Tapasi. Chwng jotono orono youth TWF tei Tipra Motha miliwi chwng tini o jaga block o chwng je deputation khaikha chini 29 Krishnapur block, chwng tini o jaga paikha hwnkhe no tinta assembly no twi Kalyanpur, Teliamura, 29 Krishnapur miliwi chwng SDM office o chwng memorandum rinai. Khwnai mankha khapangni takhuk tai bukhuk song, kaitham block haba nok ni bwkhaktwi borokni memorandum submit khlaijaknai je ADC amchaini kwrwng kwrwng thaio dumping stadium sramjakmano twiwi yakhaiba nini BSF firing range, BSF camp, CRPF camp, TSR camp, nini ONGC je samung choli tongmani, abono jotono kebengwino tinini o protest rally yakhaiba abono kebengwi rally nugwi mankha. Weather bwswk hamya, bubagrani je sengkrak jugrok tini o watwi bai choba khaino obo hai khe watwino kiriyai, pherangno kiriyai, lakma arno kiriyai tini o borokni chobani puila mangpili o borokni TWF, YTF, Tipra Motha khobwino tini kwrwngsa khaiwi o Teliamura subdivision under Kalyanpur block, Mungia block, Teliamura block, kaitham block habanokno khobwi tini borokni o protest khlaijakmani, kebengwi rally khlaijakmani memorandum submit khainai Teliamura SDM habanokni SDM ni thani. Obo hai kheno borokni koktwi chwng, khuktwi chwng kok manjak, nugwi mankha nokbar watwi phaimani khapangni takhuk tai bukhuk song. Weather emon babe hamya, phiya ba borok obo hai kheno tini nokbar watwi manjagwi o thaio ang sakphang bo haino nokbar watwi manjakjakno nugwi mankha, nokha ni belaino mari hamya, nokha sommani nokbar phaimani. Phiya ba thinango Tiprasarokni ha kwma sinai, ADC komi sinai, ADC kwma sinai hinwi wansuk laino tini Tipra Mothani bwkhaktwi o rally, o rally bai simi tongglak, borokni khuktwi chwng obo mankha, bwskango o rally bai tomung dumping stadium sramjakmani komiya hwnkhe haste gwnangwino borok malkhung lahar kotor achuknai, obo hai kheno borokni khuktwi bo kisisa chwng khwnarwkmani. Khapangni takhuk tei bukhuk song, tabuk kok wngkha khai obo se swngthai khe obo se. ADC simi da kwpalo poja twisinai TSR camp swnamna bagwi, ADC simi da kwpalo poja twisinai, ADC haphangno singyawi dumping stadium swnamnani, ADC simi da kwpalo poja twisinai, lai thanai 70 bosorni simino twimangno phaimani, twimangno phaimani hai phano buini chawi nwngwi khibmani kosok porjonto tabuk ADC ni kwpalo, ADC ni phikungo, ADC ni bangrao o poja. Abono kitingwi no tini o mangpili nugwi mankha na kolokma je himwi thaja tabuk Mungia kami RD block ni bwkhak twi thang tongo khapangni takhuk tai bukhuk song. Chwng tabuk thangwi borokni mangpili nawanai, borok bai thangwi chwng kwrwng phinai, hambai. Norokni tini mo je protest rally sudu Mokorai kami dumping stadium no twi simi da yakhaiba je illegal babe haste haphang ADC haphangno swngyawi je kwrwng kwrwng thaio TSR camp, BSF camp, BSF firing range obo hai nang nungya manwi no swnammani bagwi simi da yakhaiba sudu Mokorai kami no simi da. Hambai, puilano media no. Chini mo sudu Mokorai kami ni simi ya. Chwng actually chini ADC haphango je tabuk chwng nukjagwi tongo chini je haste haphang. Je haste haphang rok illegal babe je babe chini ADC o nini dumping thun ba bibhinno babe borok je illegal hwnwi hap tongmani. Aboni bagwi chwng tini sudu chini mo Mungia kami block simi ya, sara Tripura block no obo hai chwng tini protest rally khai tongo. Hingkai chwng kunu dino phano nini BSF camp wngthun, TSR camp wngthun, ADC ni bisingo chwng illegal babe habinani chwng Tipra Motha riglak. Hingkai tai o je dumping chini je borom gwnang chini sir CEM je Animesh Debbarma ni deputy CM ni je spot o sai najakmani obono bo taratari no tei waisa je rajyo sorkar rok haste haphang rok phirogwi rinani wngthun haiya khe chwng bwskango teibo choba kotor choliwi mano.